Хуть хӑҫан та Мускава пырас килсен шӑнкӑравлӑр, кӗтсе илетпӗр терӗҫ. Аттен сӑввисене вуласа патӑм, хам сӑвӑсене вуланӑ май чылайӑшӗ унӑн Манӑн Шинелӗм ятлӑ поэмине вуланӑ чухне куҫҫуль юхтарса хӑварчӗҫ. Эпӗ паян сире макӑртасшӑн мар, ҫавӑнпа вӑл поэмӑна вуламастӑп. Эпӗ сире аттене халалласа ҫырнӑ пӗр пӗчӗк сӑвва вуласа паратӑп. Ун хыҫҫӑн ҫак сцена ҫине тухса пирӗн Нӑрваш Шӑхалӗнчи шкул ачисем хӑйсен сӑввисене сире парнелӗҫ. Чи малтанах ӗнтӗ юбиляра халалласа ҫак хӑйӗн сӑввисене вулӗҫ. Пирӗн Нӑрваш Шӑхалӗнче 11-мӗш хут кӑҫал апрелӗн 22-мӗшӗнче Раиса Сарпи ячӗллӗ поэзи уявӗ пулчӗ. Ҫак уява питӗ хастаррӑн хутшӑнчӗҫ пирӗн Нӑрваш Шӑхаль ачисем. Эпӗ питӗ-питӗ савӑнтӑм. Ҫак Шӑхальте Якку Якурӗн йӑхӗнче Васильеве Локай ҫурални, Раиса Сарпи, Альбина Юрату ҫурални, вӑл пирӗн Нӑрваш Шӑхалӗн хӑвачӗ, пирӗн Шӑхальте. Ҫак уявсем пулнӑ май тата та ҫӗнӗ сӑвӑҫсем пӗр-пӗрин хыҫҫӑн тепри ҫуралса тӑраҫҫӗ. Уявсем пирӗн малашне те пулӗҫ, ҫӗнӗ юрӑсем паян янрӗҫ. Халӗ хамӑн сӑвва вулатӑп атте ячӗпе, ку кӗнекене ӑна тыттаратӑп. Кайран сире те ӑна парне пулӗ тепрер эрнерен. Кунта анне сӑнне те пичетленӗ. Аттене Василий Велбакая. Иртнӗ каҫ эп куҫ хупман. Пысӑк хурлӑх пулчӗ ман. Пӑхрӑм тӗкӗрӗм ҫине, хытрӑм тӗлӗннӗ енне. Йӑлтӑртатрӗ ҫиҫӗмле, шурӑ пӗрчӗ ҫӳҫӗмре. Ах, атте, аттеҫӗм, сан тӗксӗм ҫӳҫ пӗрчи юлман. Мӗн чул каҫ апла пулсан, эс аттеҫӗм куҫ хупман. Мӗн кӑна эсӗ курман, пуҫласан фашист урма, ҫамрӑклах вӑрҫа кӗрсе, тӑшманпа вӑрҫса хӗрсе, килнӗ эсӗ ҫӗнтерсе, ҫӗннӗ эсӗ пур йӗрте. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсем, хул пуҫҫи ҫинчи чулсем, парӑнмасӑр нушана, ҫӗн куна шана-шана, эс шутланӑ ҫӗрӗпе, вӗҫнӗ ӗмӗт йӗрӗпе. Ҫавӑрланӑ аллуна, тӑп туптанӑ ҫавуна, ҫавӑрнӑ хӑв йӑвуна, ҫырнӑ ҫӗнӗ сӑввуна. Вӗрентсе ачасене, вӗрентсе пучахсене, эс сипленӗ чӗрӳне, пире панӑ хӗрӳне. Хыт кӗрешнӗ асаппа, аслисем икӗ аппа, виҫӗ шӑллӑм йӑмӑк эп, вӑрҫӑ хыҫҫӑн тӗпӗртеп, тӗпӗртетнӗ пӳлӗмре, пире курнӑ ӳсӗмре, эс патва, хитре, маттур, ӳсӗмре мӑн-мӑнук пур. Халӗ ӗнтӗ сан атте, эсӗ мӑн-мӑн асатте, эсӗ мӑн-мӑн кукаҫи, эсӗ мӑн-мӑн йӑх аҫи. Куҫ хупмасӑр ан хурлан, мӑн-мӑнуксемпе юрла. Хӑв пекех вӗсем маттур, хӑв пекех вӗсем сатур. Шурӑ ҫӳҫлӗ аксакал, ут эс малалла кал-кал, пурнӑҫу иртмен ахаль. Юратать сана Шӑхаль. Пур чӑваш сана юратӗ, сӑввуна савса шӑратӗ. Халь вырӑсла кӗнеке тупнӑ хыҫҫӑн чӑвашсем кӑна мар, Раҫҫейре пурӑнакан ытти халӑхсем те, тӗнчери ытти халӑхсем те вырӑс чӗлхине пӗлекенсем пурте пулӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра унӑн прозине пичетлесе кӑларатӑп. Халӗ сцена ҫине шкул ачисене чӗнетӗп. Пурте ҫакӑнта тухса тӑрӑр, пурне те ячӗсене каласа паллаштаратӑп. Чи малтанах сӑмах илет Жигалина Татьяна, вӑл хӗрачана ӗнтӗ йӑлт ниҫта кайса кӗрейми юратса пӑрахрӑм. Кашни конкурса хутшӑнать. Ҫакӑн пек пӗчӗк киҫӗччӗ. Чи малтанхи хут курнӑ чухне эп хам сӑвва пӑхмасӑр пӗлмес. Вӑл тем пысӑкӑш поэмӑна вуласа пачӗ. Эп тӗлӗнсе хытса карӑм. Кашнинчех вӑл пӗрремӗш вырӑн йышӑнать. Халь вӑл паян пӗчӗклех вӗреннӗ манӑн сӑвва, тивӗҫ сӑвва. Тематики те паян пирӗн аслӑ ҫӗнтерӳпе ҫыхӑннӑ вуласа парӗ. Кайран хӑй ҫырнӑ кукаҫи ас илӗвӗсем сӑвва вуласа парӗ. Вӑрҫӑ. Вӑрҫӑ. Ҫак тискер те хӑрушӑ сивӗ сӑмах чунӑмра сӑнӑ евӗр тӑрать. Тухакан куҫҫульне аллипе шӑлайса кукаҫи асилме тытӑнать. Унӑн ашшӗ хаяр вӑрҫӑран таврӑнман, тухайман вӑл тӑшман ункинчен. Фашистсен аллине тыткӑна ҫаклансан хирӗҫ тӑнӑ вӑл мӗн виличчен. Вӑтӑрти ҫамрӑка пурнӑҫран уйрӑлсан хура ҫӗр илнӗ хӑй ытамне. Унӑн виҫ ачине тӑлӑха хӑварсан ӑраскалӗ пӗртте хӗрхенмен. Пӗррехи кукаҫи ун чухне ӑнланман, мӗнле пысӑк инкек тӳснине. Халь вара тӳрленмест вӑрҫӑ кӳнӗ суран, ыратса пӑчӑртать чӗрине. Тӑшмана аркатса ирӗке тухайни 65 ҫул ҫитрӗ кӑҫал. Вӑрҫӑра паттӑрсем ҫапӑҫса пуҫ хуни асӑмран тухаймасть нихӑҫан. Халӗ вӑл хӑй ҫырнӑ сӑвва вуларӗ, тепре тухсан ман сӑвва вуласа паратӑп тет, кӑшкантӑр-ха. Григорьева Марина «Учитель» ятлӑ сӑвӑ ҫырнӑ, тӗлӗнсе каймалла лайӑх сӑвӑ. Пурте хыттӑн ал ҫупса кӗтсе илетпӗр. Пӗрремӗш учитель асра яланах вӑл вӗрентнӗ ҫырма, вулама, туслӑха ачаран упрама, йывӑр чух пӗр-пӗрне ал пама. Пӗрремӗш учитель умра сӑнару, тайма пуҫ, ҫирӗп сывлӑх сана, вӑрӑм ӗмӗр, ӗҫре ӑнӑҫу, чунтан эп сунатӑп сана. Питӗ маттур. Пирӗн сӑвӑҫсем ӳссех пыраҫҫӗ. Май тупса ҫак лайӑх сӑвӑсене, ҫакӑн пек лайӑх кӗнеке кӑларас кӑмӑлта пирӗн пур. Васильева Екатерина «Ман арман юратнӑ ҫынсене» ятлӑ сӑвӑ шӑрантарать, хӑех ҫырнӑ. Эп курман мӑн кукаҫине, илтмен ҫепӗҫ сассине, анчах пӗлетӗп вӑл паттӑрне Сталинград хирӗнче пуҫ хунине. Эп курман мӑн асаттене, ларман тытса ун ачаш аллине, анчах пӗлетӗп вӑл хастаррине, тӑшмансене Берлина ҫити хӑваланине. Эп туятӑп вӗсем пуррине, ҫӳл тӳперен хӑват панине, телейлӗ пурнӑҫ пилленине, ҫӗр ҫинче тӑнӑҫ пултӑр тенине манар мар юратнӑ ҫынсене. Пуҫ таяр вӗсен умӗнче пурнӑҫлар нумайра ыр ӗҫсем, савӑнӑҫпа тулччӑр ҫынсен чӗрисем. Куратӑр ӗнтӗ, мӗн чухлӗ маттур сӑвӑҫсем ҫитӗнеҫҫӗ Нӑрваш Шӑхалӗнче. Вӗсем ӳссе ҫитсен Раиса Сарпирен те вӑйлӑрах сӑвӑҫ пулмалла. Эпӗ вӗсене ҫавӑн пек пиллетӗп. Кошкина Настя вӗрентекене ятлӑ сӑвӑ ҫырнӑ хӑех вулать. Тулли уйӑх тӳпене хӑпарчӗ, каҫ чаршавӗ витрӗ ҫӗр питне. Ачусем ав мӑшлатса ҫывраҫҫӗ, эсӗ ҫеҫ ларатӑн ӗҫӳпе. Умӑнта кӗнеке, тетрадьсем, ав кӗтеҫҫӗ сана тытасса. Ыранхи кун епле пуласса эс шутлатӑн пулас шӑплӑхра. Ӗҫӳ сан, учитель, пит йывӑр, ҫапах та туртатӑн лавна. Вулама та ҫырма вӗрентетӗн, ҫын тӑватӑн кашни ачана. Учитель, ӗҫӳ сан сӑваплӑ, яту пархатар. Ача чух-ҫке темшӗн эпир час-часах хумастпӑр сана вырӑна. Тен, ҫавӑнпах-тӑр час шуралнӑ чӗркемӗр пек ҫӳҫ кӑтрисем, питӳ ҫинче те пӗркеленчӗк. уҫӑлӑн пире ӑсатса. Кайсассӑн та тухса шкултан нихҫан та манас ҫук сире. Мухтавлӑ, чыслӑ ӗҫӗре мухтатпӑр мӗнпур кӑмӑлтан. Сцена ҫине Катькина Настьӑна чӗнетпӗр. Виҫ кӗтеслӗ ҫыру. Автор хӑй вулать. Алра ман ҫыру, виҫ кӗтеслӗ ҫыру. 60 ҫул каялла асаннеҫӗм патне вутлӑ тӑвӑл ҫӗртен килсе ҫитнӗ кунта. Ах, паян та унта вӑрҫӑ шавӗ кӗрлет, манӑҫми кунсене илтерет вӑл аса, юхтарать куҫҫульне асанне вуласа. Тухса кайрӑм вӑрҫа, эп 18 ҫулта, яшлӑх мӗн иккенне пӗлеймерӗм анне. Хӗрсемпе каҫсерен савнаймарӑм вӑйра. Тунсӑхлатӑп сире, шав кӗтетӗп хыпар, час-часах тӗлӗкре эп куратӑп сире. Тӑван ялӑм ҫинчен шухӑшлатӑп пӗрмай. Шкул сакки ҫинченех ҫӗршыва сыхлама, кӗнӗ вутлӑ вӑрҫа тӑшмана аркатма. Таврӑнман асаттем хӑйӗн савнӑ ялне. Паллӑ мар ҫӗршывра асаттеҫӗм тӑпри, хӑй пулмин те кунта чӗррисен йышӗнче ырӑ ячӗ ялан паттӑрсен шутӗнче. Эс вилмен, асаттем, паян кун сан яту тӑван ял варринчи мрамор палӑк ҫинче. Ырӑ ят, чаплӑ ят манӑҫмасть ӗмӗрне. Татьянӑна пурте пӗлетӗр. Жегалина Татьяна халӗ эпӗ ҫамрӑк чухне ҫырнӑ Тивӗҫ ятлӑ сӑвва вуласа парать. Эсӗ вӑрҫӑра пулман, ал-урасӑр юлман, курман ун ҫулӑмне, ҫунман ун вутӗнче. Сан тивӗҫ ҫук ҫырма вӑрҫӑ-харҫӑ ҫинчен. Тивӗҫ хӑш-пӗрисем, тивӗҫ пур ман ҫырма, тивӗҫ ҫук чӗнмесӗр тӑма. Эп пулман вӑрҫӑра, эппин мӗншӗн чунра канӑҫ ҫук? Ҫӑп-ҫӑра хура тӗтӗм памасть сывлама, тӗлӗксем чыхӑнаҫҫӗ унпа, ҫӑвӑнаҫҫӗ чӗп-чӗрӗ юнпа. Ахлатса йӑванать ав салтак, асанне кӗтет ӑна ялта. Ку вӑл ман асатте, авӑ тепӗр салтак чупать малалла, йӑлтах кайнӑ халтан. Юнашар ак снаряд шаплатать. Ах, ан вил, аттеҫӗм, атте! Вӑранатӑп сив чир тытнӑ пек, йӳҫ тарпа тӑварланнӑ кӗпе. Ҫывраймастӑп вара мӗн ирччен, вататтем ыйхӑран тӑриччен. Кӑштӑр-кӑштӑр ҫӳрет туяпа, пурпӗрех вӑл утать уялла. Эс пулман вӑрҫӑра, пулнӑ эп вӑрҫӑра, ман аттем ун чухне 20-ре. Тен курман вӑл мана ӗмӗтре. Шӑхальтен Берлина ҫитнӗ эп, курнӑ ун куҫӗпе, илтнӗ ун хӑлхипе, туйнӑ ун ӳчӗпе. Вӑрҫӑ, йӑлт вӑл манра, ман чунра, ман юнра. Ҫавӑнпах каҫсерен вилнисен сассисем йынӑшаҫҫӗ, калаҫҫӗ, сисеп. Тивӗҫ пур сан ҫырма, тивӗҫ ҫук чӗнмесӗр тӑма.